warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam khatamil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amin ya rabbal alamin. Amma ba'du. Para alim, para ulama, para sepuh bini sepuh ingkang kawula mulyakaken. Wabil khusus Takmir Masjid Al-Amin dan seluruh jamaah Masjid Al-Amin serta para pemirsa di media sosial kami baik di YouTube, di Facebook, di Instagram dan lain sebagainya yang insyaallah dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Tidak ada kata yang paling utama yang saged dalem aturaken dhateng ngarsa dalem Allah selain ucapan rasa syukur alhamdulillah kula saged silaturahmi sowan dhateng ngarsa panjenengan Bapak Ibu jamaah Al-Amin melalui sederek kawula Ustadz Wahyudi yang biasanya hanya ketemu di WA, baru kali ini bertatap muka. Nggih, alhamdulillah sowan kula jenengan, silaturahmi kula jenengan semata-mata nyambung seduluran, di samping juga hanya sekedar saling mengingatkan, nggih. Dados niki sifatipun saling ngelingaken kemawon antara kula jenengan kersanipun tetep iman Islam, nggih, ngantos binjang dipun balekaken dening pangeran wangsul tenggene alam keabadian. Mugi-mugi pikantuk rahmatipun Allah bahagia fid dini wad dunya wal akhirah. Amin ya rabbal alamin. Ala hadiniyah as-salihah al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Shalawat ma'assalam mugi tansah kunjuk dhateng ngarsa dalem Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang bimbing kula jenengan dengan syariatnya, dicontoh teladani akhlaknya, dipegang sunnah-sunnahnya. Dan subuh kali ini panjenengan sudah mengamalkan sunnah beliau. Enggak nyangka kalau masjid sebesar ini jamaahnya penuh subuh-subuh lagi, nggih. Niki luar biasa. Ibu-ibu juga kelihatan semangat. Niki sing wingi kok enten klothak-klothak napa niki? Oh alah. Jadi mari santapan rohani terus santapan jasmani nggih. Niki jenenge pengajian mulutan. Mulutan itu ya Departemen Perbadokan nggih. Ternyata nggih sami. Ngapunten, ini tadi data saya belum saya masukkan. Nama saya Khazin Mustafid SAG MPDI, niki nembe melangsungkan pendidikan S3 di pesantren Institut Pesantren di tempatnya Yai Asep di Pacet Mojokerto. Pangestunipun mugi-mugi saged istiqomah ngantos lulus nggih dan ilmunya bermanfaat barokah kangge sedaya umat. Ngoten. Nggih. Griya kula Bapak Ibu tebih rumah saya di sini di Irak. Irak itu iringane jarak. Rumah saya di Duku Kupang, nggih, dekatnya Islamic Center, ngalor titik jarak. Itu kan jenengan pirsa napa mboten? Nggih, alhamdulillah. Saya sering sebetulnya di Wonorejo Selatan, kemudian di perumahan sebelah itu di Ustadz Haryono Ong itu, ya. Kemudian kalau di Rungkut Harapan di Wisma Kedung Asem rutin
setiap Ahad keempat mangke teng Kedung Asem, Sabtu kelima di Rungkut Harapan. Untuk yang Ahad keempat Benjang tanggal 28 barangkali panjenengan saged rawuh, disiarkan di Suara Muslim, Radio Suara Muslim dalam safari subuh. Di samping juga mangke ada cek kesehatan, lajeng ada bekam, dan masih banyak agenda yang lain kados. Panjenengan saged jamaah teng mriki, matur ngoten tindak mriku insyaallah taksih cukup. Nggih. Dan sekedar perkenalan dari saya, karena saya ini asli Jawa Tengah, Bapak Ibu, barangkali ada bahasa-bahasa ingkang kurang pas dhateng panjenengan pangapunten. Nggih, Jawane nggih kula kalih jenengan niku benten. Jenengan basane basa halus, nggih kula basane basa kasaran. Apa meneh wis terkontaminasi ambek Surabaya. Nggih. Si jenenge COK niku pun bendina krungu, tapi muga-muga kula nggih mboten mentolo ngomong ngoten niku. Walaupun itu bahasa Surabayaan, tapi arepe ngomong COK niku rasane kok abot ngoten. Tapi percayalah bahwa saya cinta Surabaya, nggih. Baik, Bapak Ibu yang saya muliakan, seperti yang diusulkan Ustadz Wahyudi, barangkali bisa ngaji tentang tasawuf ngoten nggih. Masya Allah ini luar biasa karena tasawuf itu sing digarap niku jeroan ati kula jenengan. Di Masjid At-Taqwa Manuan itu rutin ngaji Al-Hikam. Nggih. Ngaji Al-Hikam tujuannya napa? Bersihi kula jenengan. Maka tema kali ini adalah tazkiyatun nafs. Membersihkan jiwa kula panjenengan untuk mencerahkan hati kula panjenengan, nggih. Untuk mendapat siraman kolbu, sinaran kolbu. Kersane hati kula jenengan ini sebagai punjering amal kula jenengan ini dipun barokahi dening Allah Subhanahu wa taala. Karena hadisipun Kanjeng Nabi, ya, inna fil jasadi mudghah idza saluhat saluha sairu amalih wa idza fasadat fasada sairu amalih. Tenggene jero kula jenengan itu ada segumpal daging, segumpal darah. Ketika segumpal ini baik, maka seluruh amalnya menjadi baik. Kok ati kula jenengan elek, berarti nggih amal kula jenengan dados elek. Mulane sing digarap niki pertama kali kula jenengan kudu bersihno atine kula jenengan. Nggih. Baik jamaah sekalian rahimakumullah, niki ngajine santai mawon nggih Pak nggih. Biasanipun ngantos jam pinten Ibu? Jam 09.00. Jam 09.00 ya panjenengan yang puas, aku yang lemas. Nggih, santai mawon. Bismillahirrahmanirrahim. Dados tazkiyatun nafsi ini, ya, ini terlalu jauh ya. Hakikatnya adalah pembersihan diri. Ya, nanti materinya ini ada 3 hal. Ada definisi, ada pengertian tazkiyatun nafsi. Nyuwun pangapunten terpaksa kula ngadeg mboten napa-napa nggih. Karena enggak kelihatan ini. Oh ya ada mic. Atau pakai mic imaman aja? Ada. Nggih. Nah, nggih. Pengertian tazkiyatun nafsi, nggih. Mangke yang kedua pembagian nafsu menurut perspektif tasawuf. Nggih. Lajeng ingkang nomor 3 mangke tahapan-tahapan tazkiyatun nafsi, dan yang keempat metode atau cara untuk membersihkan hati kula panjenengan. Nggih, niki. Duka mangke wekdalipun cukup napa mboten? Nek gak cukup ya sampai jam 09.00 temenan. Saestu jam 09.00, Bu. Sampai jam 09.00 aku tak mulai dhisik. Nggih, bismillah ingkang sepindah. Pengertian tazkiyatun nafsi terdiri dari 2 kata. Yang pertama kata tazkiyah, yang kedua kata nafs. Berasal dari bahasa Arab. Isim masdar dari kata-kata zakka, yuzakki, ya. Qad aflaha man tazakka wa dzakara asma rabbih fasalla, seperti itu. Yang artinya penyucian, sedangkan nafs adalah akal, hati atau nafsu. Nggih, dalam jiwa kula
Ada namanya akal, hati, nafsu, atau orang juga menyebut dengan jiwa. Adapun pengertian tazkiyatun nafsi adalah secara terminologi suatu upaya untuk mengendalikan secara spiritual, membersihkan hati kula panjenengan, diisi dengan iman untuk mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Pun pembagian nafsi tak singkat-singkat mawon nggih, bahwa nafsu itu niki ngapunten barangkali ibu-ibu ada sing ngrasani koyo layar tancap nggih. Niki ngeten, zaman kula mondok, jenengan mondok itu kan ada istilah ngaji kitab kuning nggih Bapak Ibu nggih. Nah, ini karena dunia modern ngajine kitab warna-warni. Ya ana kuning, ana abang, ana ijo gitu. Mangkane lambange Yai Ma'ruf Amin ketika nyalonke wakil presiden nomor 1 niku lambange niku warnane macem-macem. Warna-warni nggih. Niku lambang kebinekaan. Nek cara bahasane wong NU niku enten PBNU. PBNU niku mboten sekedar pengurus besar Nahdlatul Ulama, melainkan PBNU niku P niku Pancasila, B Bhinneka Tunggal Ika, N NKRI harga mati, dan U UUD 45. Oh niku ngoten niku kula jiplak saking almarhum Mbah Maimun. Nggih, alhamdulillah. Mulane nek digathokaken kalih lagune Sunan Kudus ana jenenge lagu Gundul-gundul Pacul. Napa kok pacul kok gak gundul-gundul linggis kok gak gitu. Pacul ku ya papat aja sampai ucul. Dalam konteks kula jenengan beragama, papat aja sampai ucul niku nggih syariat, tarekat, hakikat, makrifat. Mulane dawuh Gus Nidham sing suarane mirip Gus Dur, dawuh aja mung ngaji syariat bloko. Ngoten niku. Tiyang niku nek ngaji syariat bloko, zahiriyah tok akhire nyalahke liyane, membid'ah-bid'ahkan, mengkafir-kafirkan. Soalnya napa? Tasik level syariat. Padahal di dalam Islam itu ada syariat, ada tarekat, ada hakikat, ada ma'rifat. Makanya kula jenengan ketika ngaji fikih syariah kemawon. Ada namanya akidah, ada tasawuf, ada ilmu hakikat, ya, yang pada akhirnya sampai kepada ilmu ma'rifah. Nggih, kafire dhewe gak digatekke lho ngoten niku. Nggih, mulane cara wong wali kula biyen jenengan nggih gundul pacul, papat aja sampai ucul dalam beragama. Dalam berbangsa bernegara nggih niku 4 pilar kebangsaan. Jangan dirubah-rubah lagi, jangan diutik-utik lagi. Pun Pancasila niku pun dasar ideologi berbangsa bernegara, sehingga ada istilahnya Islam Nusantara. Islam Nusantara niku Bapak Ibu, bukan kok terus kula jenengan Islame niku salate digenti bahasa sesuai dengan bahasa daerah jenengan niku mboten. Maksudnya niku nek Islam ya Islam kafah ala Ahlus Sunnah wal Jamaah yang membawa rahmatan lil alamin, tapi dalam berbangsa bernegara harus berpegang kepada 4 pilar kebangsaan itu. Ngoten. Bukan kok berarti kula jenengan ketika berbangsa bernegara ini lalu Islamnya disesuaikan dengan bahasa kula jenengan. Bayangkan ketika imamnya di sini Allahu Akbar, kebetulan wong Jawa akhirnya diganti Allah ageng sanget. Nggih, nggo sing Madura siji meneh Allah seraje tak ya. Gitu. Ini kan bahaya. Belum lagi nanti kalau ngaji Quran, maos Quran itu sudah ada pakemnya. Nggih, ada bayati, nahawan, ya, jawabul jawab dan sebagainya. Itu notnya tilawah Quran. Lah kalau kula jenengan kemudian dinusantarakan dalam pengertian merubah sesuai dengan adat budaya masing-masing, lek jenengan wong Solo akhirnya nyanyine napa? Anglia numpak perahu layar gitu. Ngimami bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Makmume liyer-liyer. Lha niku nek tiyang Solo, lah nek tiyang Surabaya wong senengane cucak rawa. Apa gak tambah bahaya?
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, ya kan? Ar-Rahmanirrahim. Maliki apa gak ngetrel? Niki Bapak Ibu pramila, Islam Nusantara itu maksudnya kula jenengan Islamnya Islam kafah ala ahlus sunnah wal jamaah, lajeng kemudian berbangsa bernegara sesuai dengan pilar-pilar kebangsaan yang ada. Sing hati-hati Bapak Ibu, sakniki kathah penyusup yang ngakunya ahlus sunnah gitu. Kadang-kadang sok ngelokke liyane, merasa bener dhewe. Koyok-koyok swarga niki dikontrak dhewe. Liyane gak ana nggone. Niku wonten Pak modele ngoten niku. Pramila sing hati-hati. Kula niku nate Pak gara-gara pakai ngeten niki dikira kelompoknya mereka. Padahal bukan. Ini hanya kebetulan. Saya ini kalau pakai sarung gampang melorot Pak. Lah nek ngimami terus sarungnya melorot kan ya gak khusyuk toh. Sabukan singset ngoten lho. Dadi niki amrih praktisnya. Makanya ibu-ibu ya aja ngelokne kiai ini pakai daster ya aja ngono rek. Nggih, alhamdulillah. Hadirin rahimakumullah niki. Nggih, macam-macam nafsu dalam perspektif tasawuf ini saya ambil dari beberapa kitab, di antaranya dari kitab Ihya Ulumuddin, ada juga dari syarahnya kitab Al-Hikam, ada juga dari Bughiyatul Mustarsyidin. Ini dirangkum sedemikian ini ya. Pembagian nafsu menurut perspektif tasawuf, yang pertama nafsu ammarah, nafsu lawamah, nafsu mulhimah, nafsul mutmainnah, maradhiyah, kamilah dan radhiyah. Nggih, niki sakjane ajenge kula tulis Arab-arabe ngoten, tapi mengke timbangi kesuwen. Wong iki ketoke ya wis gringgingen sikile, panas bokonge wetenge luwe. Klothak-klothake wis ngarep-ngarep awake dhewe nggih. Niku napa soto napa bakso, Bu? Ini gare aku nglamun nang ngene iki. Ngerti ae nek kiai ini ngragas ngono. Hadirin, nah, apa sih nafsul mutmainnah, nafsu amarah itu? Nafsu ini nggih memiliki kecenderungan badaniyah. Nggih. Kula jenengan kok ada di antara karakter-karakter ini berarti masuk dalam konteks nafsu al-ammarah. Ya. Innan nafsa la ammaratum bisu. Nafsu ammarah ini karena cenderung kepada fisik, maka kadang-kadang nggih hanya menginginkan kesenangan duniawi dan sesaat saja. Nggih. Nah, dalam perspektif tasawuf ini akan menimbulkan 7 gejala Bapak Ibu. Ingkang sepindah niki. Al-bukhlu alias napa? Al-kikiru wal meditu. Nggih, kaya pentil jare maruf. Nggih, kaya pentil, gelem mlebu tapi gak gelem ngetokne. Tapi niki ningali masjid yang megah ini pasti panjenengan ahli amal jariah. Allahumma amin. Niki lawange tok niki nggih, kayu-kayune niki damel griya kula niki cekap niki. Masya Allah. Dana saking budi ngeten niki Ustaz. Saking budi Pak. Saking swadaya ya Allah. Tidak ada yang dari luar negeri ngoten. Enggak ada dari Arab Saudi apa dari mana. Allah ya, luar biasa. Niki. Lajeng al-hirsu ya. Al-hirsu fid dunya, ambisi terhadap dunia. Nggih. Ambisi terhadap dunia. Apa ndak boleh kula jenengan cinta dunia? Boleh. Kula jenengan sugih ndak masalah, justru diharapkan seperti itu. Kenapa? Dengan kekayaan kula jenengan saged sedekah, saged ziarah Mekah Madinah, haji umroh, amal jariah dan sebagainya dan lain-lain. Yang tidak boleh adalah al-hirsu fid dunya. Sehingga ada hadis menyebutkan rusaknya dunya ini gara-gara hubbud dunya wa karahiyatul maut. Tiang niku nek wis kadung ambisi dunia, akhirnya benci mati, wedi mati, nggih, akhirnya menimbulkan nafsu yang tidak baik. Lajeng ingkang nomor 3 al-hasad. Iri, drengki, srei, nggih, niki gampang mboten seneng nek enten kancane sing napa oleh nikmatipun Gusti Allah. Tur nggih napa senengane niku suka nek duwe seneng pamer, nek ana sing duwe senengane iri.
Tanggane tuku TV atine iri, tanggane tuku kol atine merongkol, kancane tuku gelang atine melang-melang. Delalah sing digelang niku gayane nek ngaji niku Bapak Ibu, nggih. Nek bapak-bapak mboten masalah. Ibu-ibu biasanipun. Lho ngaji ngoten niku gayane ngetan-ngeten tangane niku. Ngapunten Ustaz, tibake pamer gelange. Akhire niku sing menimbulkan iri kangge liyane. Napa, Pak? Niki greg-greg. Ngoten. Cek. Oh iya. Napa kok greg-greg, Mas? Oh. Niki greg-greg lho nggih, ampun greng-greng nggih. Nek greng-greng sampean mindo iki. Nggih, niki al-hasad. Nah, ini bagian dari nafsu al-amarah niku, Pak. Lajeng nomor sekawan al-jahlu, nggih, bodho. Mboten seneng kalih ngelmu. Nek wis mboten seneng kalih ngelmu, mboten seneng kalih ulama. Nek mboten seneng kalih ulama, akhirnya napa? Menjadikan hidupnya kurang baik. Nggih. Dalam satu hadis disebutkan tenggene kitab Nasaihul Ibad, nggih. Jadi sayati ala ummati zamanun yafirruna minal ulama wal fuqaha. Nanti suatu saat di akhir zaman itu umat saya banyak yang lari dari ulama. Nek pun ngoten faya bitaliyahumullah bisalasi baliyatin, diuji sama Allah, dikei cobaan sama Allah dengan 3 hal. Yang pertama, yarfa'ul barakata min kasbihim, dihilangkan keberkahan usahanya. Kerjane ketoke swara mulai pendak jam sampai pendak jam, tapi hasilnya koyok mboten kelihatan. Duwite iki duit Jerman, mari diijir terus gak uman. Nggih kreditan iki, tombokan iki dan sebagainya. Ibu-ibu yang ngono tinggi arisan dan seterusnya. Nggih, enggak ada barokahnya. Lajeng nomor kalih napa? Yusallitullah sultanan zaliman, memiliki tokoh-tokoh kepemimpinan yang zalim. Zalim itu apa? Menempatkan sesuatu yang tidak pada tempatnya. Wad'us syai'i fi ghairi mahalli. Tiang sing menempatkan sesuatu. Tokoh agama tidak menguasai agama. Nggih. Tokoh negara tidak menguasai kenegaraan. Karena apa? Karena jauh dari ulama yang membawa ilmu dari warasatul anbiya, pewaris para nabi. Ini yang dikhawatirkan Bapak Ibu. Makanya al-jahlu ini sifat al-amarah bisu. Nomor gangsal asyahwat. Keinginan yang untuk melanggar syariat. Syahwat ini untuk melanggar syariat. Lajeng nomor 6 al-kibru. Sombong, merasa hebat, merasa niki nggih. Nek cara wong Jawa, wong sing apik niku kudu pinter rumangsa, ora rumangsa pinter. Wis gak diwalik tok niku mawon. Menungso niku manunggaling rasa, marang padha-padha menungso, di samping manungso manunggaling kawula marang sing maha kuwasa. Nek wis menungso ora krasa, saya tuwa kakehan dosa. Nah niku sing dikhawatirkan nggih. Nah, sing terakhir al-ghadab, suka gampang emosional, gampang kagetan. Cara Gusmus ngendikan itu wong Islam ahlus sunnah wal jamaah ojo gampang kaget, nggih. Termasuk niki misalnya ada peristiwa-peristiwa nopo, jangan gampang kagetan, apalagi kemudian tiba-tiba di-share kemana-mana, padahal itu ada ujaran-ujaran kebencian, merusak persatuan dan kesatuan. Itu sikap-sikap emosional, itu bagian dari nafsul amarah. Sing nomor kalih Bapak Ibu, nafsul lawamah. Niki rada lumayan, jiwa ini memiliki kesadaran untuk berbuat kebaikan, tapi juga kadang-kadang napa niku cenderung berbuat keburukan. Dalam Al-Qur'an disebut wa minhum muqtasid. Nggih, malam Jumat tahlilan. Nek malam Minggu diskoan. Nek cara bahasane tiyang medokan ayu, nggih STMJ, salat terus maksiat jalan. Mantun tahlil la ilaha illallah teng Masjid Al-Amin, medal saking Al-Amin ganti sandal. Budale nggo sandal jepit elek, mule nggo sandal klop kalop api anyar. Ditakoni karo ibuke, "Lho, Pak, sandalnya kok ganti anyar? Kok ganti api?" Lah iya wong khotibe mangendikan ngene, ambillah yang baik-baik, tinggalkan yang buruk-buruk. Nah, sandalku elek tak tinggal juga sing api. Nauzubillah min dzalik. Ada orang seperti itu, Pak, nggih. Baik, ingkang nomor 3, nafsul mulhimah, nggih.
Niki rodok lumayan melih derajat ini, jiwa ini bersifat lemah lembut. Walaupun belum tentu keimanannya kuat, tapi secara spiritual punya rasa kepekaan sosial yang tinggi. Niki kadang-kadang yang lain yang lebih baik lagi, dia akan cenderung menjadi orang-orang yang agamanya agama dharma gandul, agama aliran kepercayaan, duwe keyakinan nek tulung tinulung niku apik, tapi tidak didasari dengan keimanan dateng Gusti Allah. Bahkan ngen kula nate Bapak dateng Jawa Tengah niku kathah aliran kebatinan. Jadi pangeran itu ya Gusti, Gusti ku apa? Bagusing ati. Lah apa salat barang, lah apa kok zikir sembarang kali. Ndak usah. Sing penting pokoke jemblegere awake dhewe niki merhatekno liyane, nulung barang sepadha-padha, gak tau ngeleki tangga. Ngoten. Niku anggapane pun apik. Padahal napa? Harus seimbang. Hablum minallah, hablum minannas. Dua dimensi Bapak Ibu. Itu yang diajarkan di dalam Ahlus Sunnah wal Jamaah, ya, nafsul mulhimah ini. Lajeng ingkang nomor sekawan, nafsul mutmainnah. Nggih. Ini yang sering panjenengan baca, ya ayyatuhan nafsul mutmainnah. Nafsu yang dipanggil Allah Subhanahu wa taala memiliki tingkat yang tinggi karena nafsu ini memiliki ketenangan jiwa yang luar biasa. Nggih. Ketenangan hati ketika melihat segala sesuatu didasari dengan iman dan keyakinan terhadap kudrah iradah Allah Subhanahu wa taala. Nggih, panjenengan rawuh mriki niki nek disadari bahwa ini adalah karena kudrah iradah Allah, panjenengan bisa merasakan manisnya iman, manisnya ibadah berjamaah. Apalagi pujiannya Pak ngapunten, mangke saya minta tolong dituliskan Pak Wahyudi nggih. Itu pujiannya nanti bisa tak buat ceramah itu. Nggih, ayo para jamaah padha tangiya. Ternyata sakmene akeh nggih. Engko jajal masjidku ku pujian ngono le. Kira-kira do tangi temenan apa ora? Allah ya. Nih. Ngaten niku Pak, orang yang cenderung merasa terpanggil. Nggih. Innamal mu'minuna alladzina idza dzukirallahu wajilat qulubuhum. Nggih, sesungguhnya orang beriman yang memiliki nafsul mutmainnah, piyambake ada panggilan Allah, lalu kemudian napa? Wajilat qulubuhum, bergetar hatinya. Hayya 'alas shalah, monggo sareng-sareng salat. Tapi nek atine wong sing mboten iman, mboten mutmainnah, akhire napa? Dikengken salat gak mangkat. Kongkon poso rasa-rasa. Kongkon sedekah emoh. Kongkon zakat ya wedi karo nek melarat, nggih. Itu model jiwa-jiwa ingkang dereng mutmainnah. Lah panjenengan insyaallah kagungan nafsul mutmainnah. Allahumma amin. Tiang sing ngeten iki irji'i ila rabbiki, orang yang nanti akan dipanggil Allah, orang yang berhak kembali kepada Allah dengan ridho dan diridhoi, radhiyatam mardiyah. Maka nafsu berikutnya adalah nafsul mardiyah. Ini sebetulnya yang keenam ini ya. Yang kelima itu nafsul radiyah, yang keenam nafsul mardiyah, yang ketujuh nafsul kamilah. Nafsu yang sempurna, ahsani takwim. Tiang sing benar-benar sempurna jiwanya karena ridho dan diridhoi, ridho terhadap takdir Allah dan kemudian diridhoi oleh Allah. Iku ngoten niku, nggih. Jamaah rahimakumullah, ini tentang pembagian nafsu. Berikutnya jamaah sekalian rahimakumullah, ya, tahapan-tahapan tazkiyatun nafsi. Dados tiang membersihkan jiwa itu tidak sekonyong-konyong koder. Makanya enten tiyang kok kelakuane elek, prilakune mboten patek apik, ojo gampang dilokke. Nggih. Sebabnya napa? Siapa tahu sekarang tahapannya seperti itu, nanti suatu saat akan menjadi baik. Tiang Ahlus Sunnah wal Jamaah niku Bapak, mboten gampang ngelokne tiang lintu, tapi lebih baik dudingi awake dhewe. Inilah yang disebut dengan muhasabatun nafsi, nggih, introspeksi diri. Ketika kula jenengan dudingi tiang lintu setunggal, nggih, maka yang tiga kembali kepada diri kita. Nggih.
Aja meneh kok masalah batiniah, masalah perilaku Bapak Ibu. Urusan fisik kemawon, kula jenengan mboten oleh ngelokke tiyang lintu. Gitu. Mentang-mentang panjenengan lemu terus ngerokne sing kuru. Arek kok kurus, krempeng, tak selentik geblak, mboten oleh. Sing kuru ngelokne sing lemu, arek kok lemune ngono tak gonceng banku mbledos, mboten pareng. Sing dukur ya ngono gak oleh ngelokne sing pendek. Gitu, arek kok pendek koyo cebol. Sing pendek nggih ngoten ngelokne sing dukur koyo cagak telepon. Mboten oleh sebab napa? Rabbana ma khalaqta hadza batila. Tidak ada yang sia-sia Bapak Ibu ciptaan Allah itu. Sing lemu alhamdulillah sehat nggih Pak nggih. Masya Allah. Sing kurus, niki anak kula kurus niki ngentek-ngenteki beras. Nggih. Alhamdulillah, kalau wingi lomba dai se-Jawa Timur mewakili Surabaya. Pengumumannya nanti di Kaza Mall. Mohon doanya mudah-mudahan mendapatkan kemenangan untuk mewakili Jawa Timur. Nanti untuk tingkat nasional. Nggih. Iki biasanya kalau ajak duet mulai kelas 3 sekawan SD. Saat ini pun SMK kelas tunggal. Nggih, namanya Faiz. Rupane rada manis nek guyu pringas-pringis, nek bengi suka ngompol pipis. Ya wis. Hadirin, terus ini orang itu butuh proses. Rabbana ma khalaqta hadza batila. Tidak ada yang sia-sia. Lho ngapunten panjenengan diuji dengan pandemi virus Mbak Corona gitu. Lho niki ndak main-main loh. Allah memberikan ujian kepada kula jenengan. Ada pembelajaran yang luar biasa. Kenapa pandemi ini kok disebut Covid? Ternyata Covid itu solusinya Bapak Ibu. Kenapa kok 19? Wong kejadiannya di Indonesia itu 20. Kenapa enggak Covid 20 saja? Niku qadarullah itu Bapak Ibu. Covid itu COVID. C itu cerah ceria setiap saat bagaikan Rexona. Artinya apa? Kula jenengan dalam hidup kan banyak masalah. Gitu? Banyak ujian. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Kula jenengan diuji siapa di antara kula jenengan yang terbaik amal-amalnya. Sehingga ketika ada masalah yang kita hadapi, mboten usah panik, santai mawon. Kenapa? Semua dari Allah akan kembali kepada Allah. Ma asaba min musibatin illa biiznillah. Lho ngoten Pak. C gitu. Terus O niku olahraga secukupnya, tur ya semampunya. Secukupnya ini kok nggih sak penake lah jenengan sekitar masjid ini kan bagus. Daerah sini ini suasananya bagus, Pak. Ya. Olahraga semampunya lah nek sing nom-nom monggo sepak bola, futsal, silahkan. Tapi nek tuwek-tuwek koyo kula jenengan ya ojo futsal Pak preteli mengke. Nggih, seperti itu. Itu O, terus V, vitamin seimbang. I, iman dikuatkan, imun tetap dijaga. Nah D ini apa? D itu zikir dan doa. Ala bi dzikrillahi tatmainnul ati niku nek tenang, masa depan cemerlang. Tiang niku nek senengane zikir Bapak Ibu, atine ayem, gitu. Uripe tentrem. Mbok masya bojone jenenge painem, bendina nyayur bayem jangan asem, nek sing lanang macem-macem karek bandem lho. Enak tau wong urip niku. Niku mulane sing penting zikir dan doa datang Allah. Mulane 19. Kenapa kok 19? 19 itu angka yang menggambarkan huruf di dalam Bismillahirrahmanirrahim. Dados sedaya niki sudah atas nama dan dengan nama Allah. Kula jenengan bismillah, zikir datang Allah, dihadapi dengan baik, menjaga protokol kesehatan dengan baik, berikhtiar secara maksimal, berdoa secara optimal, kemudian bertawakal secara total. Insya Allah corona ndang-ndang ical. Allahumma amin. Iku nggih. Disitulah maka kula jenengan ada tahapan-tahapan dalam kehidupan menata diri kula panjenengan. Pun tahapan ingkang sepindah inggih menika pembersihan dulu, nggih. Merasa bahwa ati kula jenengan ini kotor dengan perbuatan-perbuatan dosa. Tiada hari tanpa ngrasani. Ibu-ibu nggih kula biasane malah ngrumpi no secret. Ngoten nika. Nggih. Lah niku diilangi dulu. Perasaan iri, riak dan sebagainya niku diilangi dulu. Lajeng tahapan ingkang nomor kalih
nggih, baru kemudian diisi dengan sifat-sifat terpuji. Syukur, sabar, ikhlas, nggih. Ngoten. Kula jenengan dereng bersih atine kok diisi kali syukur, sabar dan sebagainya, biasanya mental. Sesekali bisa syukur, tapi kemudian akan hilang kembali. Supados istiqomah syukur kula panjenengan, sabar kula panjenengan, ikhlas kula panjenengan, maka bersihkan dulu hati kula panjenengan dari penyakit-penyakit hati. Riya, sum'ah, ujub, gitu. Oh nyumbang masjid ngoten niku ae Rp1.000 njaluk diumumno. Tolong ya aku nyumbang Rp1.000 umumno seminggu pokoknya. Lho. Niku enten model ngoten niku. Sing apik nggih kados panjenengan itu. Enggak pernah tahu kapan mengumumkan tiba-tiba ada masjid yang seindah ini. Ini sudah lama ya, Pak ya. Saya tuh sering lewat sini tapi kok baru menyadari di dalamnya ternyata luar biasa masjidnya nggih. Ini barokah panjenengan. Ngoten, diisi dengan sifat-sifat terpuji. Ingkang nomor di dalam tahapan ini nggih, nah ini ada taubat nggih. Kemudian ada sabar, syukur niku mangke ngoten. Tiyang niku nek sabar kali syukur gitu. Intine niku urip niku saged tentrem gampang, ndekekne awak niku gampang. Oleh nikmat ya bersyukur, oleh musibah bersabar. Kuncine niku mawon. Karena wong urip niku isine nggih namung kalih niki, ya syukur, ya sabar, ya nikmat, ya musibah niku mawon. Nggih. Hadirin, ingkang nomor 3 syukur, ingkang nomor sekawan nggih, ar-raja ya. Ar-raja itu pengharapan, mengharap ridho Allah. Tidak ada yang kita lakukan di tempat yang barokah di rumah Allah ini selain untuk mendapat rahmat Allah Subhanahu wa taala. Nomor gangsal merasa fakir ya, merasa zuhud, banyak kekayaan tapi tidak dimasukkan di dalam hati. Duwe sandal apik nggih, maka sandal apik niku namung tenggene lahiriah kemawon, jangan dimasukkan di dalam hati. Nanti akan selalu nyantol tenggene hati. Salat yo mikir sandale, Allahu Akbar, sandalku lali durung tak singgahno rek. Nah, akhirnya salate mboten khusyuk. Ketika hilang lara hati. Makanya jangan dimasukkan di dalam hati. Niki zuhud itu seperti itu. Imam Ghazali itu sugih, Pak. Kanjeng Nabi itu kaya raya sebetulnya. Ya, itu. Maka tapi beliaunya tidak ambisi terhadap duniawi. Sehingga timbul waro ya, menjaga diri dari tamak, rakus dan sebagainya. Nomor 6, nggih, diisi hati dengan ikhlas. Ini tingkatan tertinggi. Tahapan-tahapan di dalam tasawuf itu. Nah, nomor 7, tetap muhasabah. Nggih, selalu dievaluasi. Sudahkah sholat kita khusyuk? Sudahkah sholat kita membuat kita menjadi tenang? Sudahkah maos Quran kula jenengan menambah iman? Dan seterusnya. Ingkang nomor 8, tawakal, pasrah sumarah. Nomor 9, mahabbah. Cinta datang Allah, cinta datang Rasulullah, cinta datang sesama hamba dan makhluk Gusti Allah. Mulane nek hari santri kula jenengan kenapa kok ada peringatan hari santri? Santri niku ternyata singkatan Bapak Ibu. San itu ihsan, tri niku 3 hal. Ihsan itu memperbaiki, berbuat baik, ya. Yang pertama kepada Allah, yang kedua kepada Rasulullah, yang ketiga sesama hamba Allah. Makanya muncul akibat dari itu menjadi akibat yang maslahah yang disebut dengan rahmatan lil alamin. Makanya kenapa tiang nyantri pondoke kok disebut pondok pesantren? Nggih. Pondok niku asline tenggene Arab Saudi Bapak Ibu, artinya hotel. Gitu. Tapi kenapa di sini disebut ma'had? Ma'had al-Islamiyah napa ngoten nggih? Ma'had itu dari bahasa ahada ya'hadu ma'had, tempat untuk melakukan perjanjian. Perjanjian untuk apa? Untuk gigih kuat memegang agama Allah, mengikuti sunnah Rasulullah, lajeng nderekaken kula jenengan sareng-sareng rukun guyub kalih padha-padha makhluk Gusti Allah. Ngoten. Nggih, wis. Lah niki sing terakhir metode untuk tazkiyatun nafsi. Nggih, carane yen napa? Siji, ada metode mujahadah. Jahada yujahidu mujahadah. Nggih. Teman-teman sungguh-sungguh di dalam kula jenengan bertaqarrub kepada Allah. Panjenengan saged rawuh salat berjamaah subuh-subuh soro-soro adem-adem wayaudan grimis
panjenengan kersa rawuh, ini karena mujahadah panjenengan. Tengah malam panjenengan wa minal laili fatahajjat bihi nafilatal lak, panjenengan salat tahajud itu karena mujahadah. Nggih, nek mboten mujahadah ndak mungkin bisa panjenengan rawuh di sini. Jadi ada upaya, ada berdoa mohon kepada Allah agar kemudian dimudahkan untuk bermujahadah taqarrub ilallah niki. Di samping itu ada riyadhah, training, nggih, latihan. Nek dalil kula zaman nang pondok niku kullu syai'in minal biasa wal kulina. Nggih, wis niku mawon. Segala sesuatu tergantung biasa dan kulinanya. Panjenengan kok terbiasa rawuh masjid, sepindah mawon mboten rawuh masjid rasanya kecewa. Mboten tenang tenggene ati. Panjenengan biasa sholat malam, sholat hajat. Ternyata ada suatu hari yang ketinggalan sholat tahajud. Sami kados ibu-ibu ngen kula, Bu. Biasa delok sinetron, sepindah mawon kelangan episode satu tak mawon getone luar biasa. Seminggu gak mari-mari. Nggih, niki. Makanya kula jenengan niki perlu latihan. Nggih, perlu latihan. Di dalam latihan itu harus ada pemaksaan. Nek cara kiai kula biyen zaman ngapalke Quran itu, nggih, nek kok males, niku jimate namung siji. Bismillahirrahmanirrahim. Peksa. Nah, kita pengalaman wae. Nggih, peksa niku mawon, Pun. Dados mujahadah, riyadhah itu nggih ngoten. Intine. Ya, ini luar biasa. Hadirin, ya, ini yang harus kita. Kemudian riyadhah ini ya merasa membebani diri kita. Jadi betul-betul napa niku kita mulosorah wae dhewe. Ngaten. Yen napa carane iso tangi bengi. Nek perlu panjenengan pesen kali bapak arek-arek, Pak, engko nek tengah wengi siramen ya nek aku gak tangi. Ngoten. Terus pundi kira-kira, Pak? Nate ngoten niku. Kanjeng Nabi niku kebiasaanipun nek tengah dalu bangun terus bangunkan keluarganya. Itu yang saya biasakan. Anak-anak kula niki nggih, tiada hari tanpa Quran, tiada hari tanpa tahajud. Tiada hari tanpa duha. Nggih. Kalau tidak, misalnya tengah malam saya bangunkan minimal 2:30 ya. 2:30 nanti lanjut sampai subuh. Dibangunkan dengan halus, kok enggak tangi dengan kasar. Kata-kata rodok banter, ngoten maksudnya. Rodok banter kok gak anu, wah iki setan niki. Langsung kula perciki air. Nggih, tak perciki air mripate. Niki enten wong niki. Nggih, niki. Setelah tak perciki kok gak tangi-tangi, baru tak gerujuk. Nggih, karena itu konsep di pondok saya seperti itu dan ternyata hasilnya bagus. Nggih. Memang harus ada pemaksaan, Pak. Bismillah peksa kudu ngoten. Nggih. Oh jenengan niku mawon ketika manten anyar itu lho Pak kudu dipeksa dhisik. Nggih napa mboten? Oh gak dipeksa gak dadi wong wedok biasane malu-malu kucing kok. Ngoten lho. Lho mulane kula jenengan wong urip niku kudu dipeksa dhisik. Ngoten. Direwangi azan gitu, pujian niku pemaksaan sebetulnya, tapi nanti lama-lama menjadi sebuah kebiasaan. Ngoten nggih. Ngoten Bapak Ibu yang saya muliakan, mugi-mugi wonten guna lan manfaatipun nggih. Burung irian, burung cendrawasih. Cukup sekian, terima kasih. Nggih, mbok suminten dicokot kula tuku obat yang Madura. Cekap semanten atur kula menawi lepat nyuwun pangapura. Nggih. Mungkin ada yang ditanyakan, ada yang disampaikan, monggo. Kalau tidak kita tutup dengan doa karena sudah diarep-arep sarapannya. Nggih, Masya Allah. Ini panitia segera sibuk ini ya Pak ya. Nggih. Sampun, Pak Yudi ada yang tanya? Tidak ada nggih. Ini anu nggih, sudah kebiasaan nggih ngeten iki nggih. Masya Allah, alhamdulillah. Tapi biasanya pun mboten ngantos siang ngeten nggih Pak nggih. Kirang siang. Masya Allah, nggih, monggo. Mangkok-mangkoknya sudah mulai berjalan ini ya. Alhamdulillah, nggih. Kita doa dulu, nggih. Oh monggo. Oh monggo Pak. Nah, monggo sambil disiapkan sarapannya, monggo. Waalaikumsalam. Nggih.
Oh, 2 orang, nggih. Hmm. Insyaallah. Nggih, nggih, nggih. Nggih. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Oh, bisa dilewati bis ya di sini ya. Nggih, ngapunten paringasma sinten, Pak? Pak Sriono nggih. Oh, masyaallah. Sri itu sugih, ana iku ana, jadi selalu ada nggih. Ini sambil ta'aruf nggih, sambil kenalan. Masyaallah, pertanyaan ingkang sae dan ini sering terjadi nggih Pak Sriono nggih di masyarakat kita. Yang namanya orang batal itu kan tidak ada rencana. Pas ngimami tiba-tiba mengeluarkan bahasa Inggris mak yes ngono nggih. Lah upama ngoten niku dos pundi? Lek panjenengan ngenteni saged sing sekirane mboten dangu, monggo dipun tunggu. Tapi sing sae niki menurut kebanyakan para ulama termasuk Imam Asy-Syafi'i dan Imam Maliki ngendikan bahwa nggih pun jenengan terusaken mawon salatipun, tapi juga tidak usah niat mufarokoh, tidak usah niat memisahkan diri dari imam supados tetep oleh ganjarane salat berjamaah. Lah sing batal niki wau nek saged segera wudu, mantun ngoten gabung jebret, tapi gabunge langsung makmum dateng panjenengan. Ngoten, jangan ngayal tetep dadi imam. Sik aku mau dadi imam, aku tak imam meneh. Tidak begitu. Mangke batal salatipun dan sebaiknya jangan dibatalkan. Nek panjenengan batalkan, ada yang mengatakan makruh, bahkan Imam Hanafi mengatakan haram. Karena itu sudah menghadap Allah dibatalkan. Ini sama dengan napa? Meremehkan Allah. Ngaten. Ibarat kula jenengan kadung seneng-seneng ambek ibuke arek-arek, dereng sampai mantun jenengan tinggal geledak. Kan kecewa. Nah, apalagi Allah. Nah niku ngoten niku. Mangkane nek saged nggih jenengan terusaken mawon. Lah sing batal niki wau segera wudu, lah mangke terus nderekaken makmum dateng panjenengan. Ya, sehingga tetap nyambung. Lah umpama kok ketinggalan rakaat, ya udah enggak apa-apa, tinggal meneruskan saja. Jadi tidak terputus dari salat berjamaah. Ya. Kok ya duwe pikiran ngoten nggih jenengan. Ngoten? Oh. Nggih, dados tetep mawon dipun terusaken. Nggih, dipun terusaken bacaane rada disuwe-suwe barangkali imamnya ini nanti segera kembali. Tapi setelah kembali aja dadi imam meneh. Getan makmum datang panjenengan itu tadi. Makanya di dalam Islam itu ada istilah ad-daur wa tasalsul ya. Ada satu lingkaran-lingkaran yang tidak pernah terputus, tetap menyambung. Itu yang kemudian menginspirasi para pahlawan kita dengan lagunya sambung menyambung menjadi satu. Itulah Indonesia. Oh Indonesia kali Islam niku sami kok Pak. Podo-podo huruf I. Indonesia itu sebetulnya 9 huruf itu dari nama Wali Songo Bapak Ibu. Lho niku nek disejarahke niku apa meneh tak hubungno karo kewayangan. Oh tenan Pak. Nggih. Kenapa kok sampai ana lagune Sunan Giri lir ilir cah angon penekno blimbing kok gak penekno pencit. Oh niku nek kula terjemahane niki mangke sampai jam 09.00 temenan gak sida mulih aku. Nggih, ngoten. Matur nuwun Pak Sriono. Monggo Bapak wonten malih silakan atau Ibu monggo silakan Ibu ndak apa-apa Bu. Sambil kenalan. Ini saya juga mohon izin nggih Pak Wahyudi nggih dan para takmir nggih. Mangke niki dipun rekam anak kula dipun lebetaken YouTube ndak apa-apa nggih. Namanya An-Najah TV. Niku saking pondok pesantren kami namanya An-Najah Pesantren Tahfidz Salafiyah. Waalaikumsalam Bunda. Bunda siapa namanya Bu? Oh Titik Puspa. Oh. Nggih. Oh, masyaallah. Sesajen nggih. Nggih, sampun Bu. Masyaallah, matur nuwun. Berbicara masalah sesajen itu harus tahu asal akar katanya. Sesajen itu dari bahasa saji. Saji itu disajikan, makanya sesuatu yang disajikan. Sesajen itu bahasa lain daripada sedekah.
Lek niate kula jenengan sesajen itu adalah memberikan sedekah, ganjaranipun dipun kintunaken dhateng almarhum almarhumah, insyaallah mboten masalah. Sing mboten oleh niku nek panjenengan sesajen dibarengi karo kembang setaman, jajan pasar, bayangno kembang sak taman ilang kabeh digawa rono. Jajan sak pasar entek kabeh tinggi bancaan. Terus mari ngono disembah, Mbah Sangkil, kula pun rondo 17 tahun. Lah niku sing mboten oleh. Nek jenengan niate sedekah maringi tiyang lintu, ya Allah niki kula ngundang tiyang kathah. Bahkan niki ingkang sedekah berupa sarapan ini niatnya dipun kentunaken ila arwahi sinten kemawon insyaallah nyampe. Nggih, insyaallah nyampe. Tiyang sing mengatakan bahwa sesajen itu tidak nyampe perlu belajar lagi Islam secara kafah. Ngoten. Jangan kemudian mengatakan ini sia-sia. Tidak ada yang sia-sia. Allah itu Rahman Rahim, Bapak Ibu. Tergantung niat kula jenengan. Makanya Umar bin Khattab menyampaikan satu hadis dari Rasulullah, innamal a'malu binniyat. Ngoten, ojo mementahkan orang. Didelok dhisik kecuali kalau ternyata di situ kok ada unsur-unsur mistiknya, kemudian mendewakan, menuhankan orang yang ada di kuburan, itulah yang haram hukumnya. Tapi nek niate jenengan tahlilan, yasinan, kemudian ada makan-makan niat sedekah, ganjarannya dikirimkan, insya Allah ganjaranipun sampai. Ya sampai kepada ruh yang ingkang sampun sumare, tur yo ganjarane kenek tenggene awake dhewe. Niku maha luase Gusti Allah niku ngoten niku. Makanya jangan menghakimi. Nggih, kabeh diserahaken dhateng Gusti Allah. Ngaten. Ngaten nggih? Makanya tiyang kenduren niku nek mantun kondur kan dibetani napa, Bapak? Berkat, nggih. Berkat niku saking bahasa barokah. Insyaallah dadi barokah niku Bapak Ibu. Nggih, ojo berkat dibrekno terus diangkat. Nggih, niku ngaten. Sampun? Insyaallah. Oh, Bapak monggo Bapak nggih. Waalaikumsalam. Paring asma. Mboten jelas nggih. Oh nggih. Masya Allah. Sami-sami. Bapak sinten asmanipun Pak? Bapak Hari. Hari nggih. Hari teh sosro itu nggih. Allah nggih, Pak Hari matur sembah nuwun. Wah ini pertanyaan Pak Hari ini ngapunten. Ini kalau dibahas itu kalau didetailkan itu ada minimal 2 jam. Satu tentang mujahadah, yang kedua tentang riyadhah. Tapi niki kalau singkat kemawon nggih, bahwa mujahadah dan riyadhah dalam implementasi kehidupan sehari-hari, nek mujahadah nggih kados panjenengan ini. Ingkang sampun rawuh dhateng masjid, salat berjamaah, lajeng zikir, istighosah, maca Al-Qur'an dan sebagainya. Niku salah satu implementasi mujahadah. Lalu konteksnya saat ini dalam masa pandemi ini bagaimana? Itulah yang disebutkan dengan muqtadul hal. Muqtadul hal sesuai dengan situasi dan kondisi sehingga nanti masuk istilah kaidah usul fikih darul mafasid muqaddamun ala jalbil masalih, mendahulukan menolak keburukan sehingga riyadhah mujahadah yang panjenengan lakukan itu tidak harus sesuai dengan apa yang sebelumnya terjadi pandemi. Dan itu insya Allah ganjarannya podo. Napa dalile? Ad-darurah tubihul mahdzurat. Sesuatu yang darurat ganjarannya podo kalian ingkang dereng darurat. Misalnya panjenengan sudah terbiasa mujahadah riyadhah di luar pandemi, sholat berjamaah, istighosah sebagaimana mestinya, mengadakan pengajian umum begitu gebiarnya, ternyata ada pandemi panjenengan tidak bisa melaksanakannya. Sampai sempat ngapunten masjid tempat saya ditutup. Kita sholat di rumah. Ganjarannya dos pundi? Insya Allah sama. Kenapa? Karena situasi dan kondisi dalam kondisi darurat. Ad-darurah tubihul mahdzurat.
Nek kula matur kalih para jamaah ganjarane malah kalih. Siji pahalane darurat sami kalih ganjarane ketika normal. Sing nomor kalih oleh ganjarane ridho ikhlas dengan aturane Allah, kudrah iradai Gusti Allah. Pasrah sumarah niku wau, aja ngengkel. Dene kok sakniki pun mantun nggih monggo ndak apa-apa. Ini jenengan ngasih item-item niki secara kebetulan atau gara-gara ada pandemi, Pak? Ya. Memang dari awal ngeten nggih. Ini luar biasa ini. Tinggal menyesuaikan saja. Saya juga seperti ini, Pak, di masjid saya. Sekarang aja baru rapat ini. Berapa bulan yang lalu sempat renggang-renggang itu. Jadi jaga jarak. Didelok teko kadohan kaya ngarepe senam. Tapi tidak apa-apa. Ikhlas menerima takdir Allah, Pak. Lah mujahadah itu harus disertai dengan riyadhah. Panjenengan saged poso Senin Kemis, saged poso Daud, poso hari putih itu karena riyadhah kula panjenengan. Niatan untuk benar-benar bagaimana menggembleng awak kula jenengan sehingga nanti dengan gemblengan itu kula jenengan dados tiyang sepuh. Sepuh niku bukan berarti tua niku mboten, tiyang ingkang kualitas hidupnya maksimal, SDM-nya bukan sekedar lahiriah saja tapi batiniah juga terjaga. Iku ngaten. Ngaten Pak Hari? Nggih insyaallah ngaten. Karena mujahadah itu nanti juga ada level-levelnya, ada fase-fasenya, bahkan ada hal-hal yang harus disampaikan untuk tidak menjadi kemudian merasa diri kita menjadi bersih. Kula jenengan membersihkan hati itu bagus, Pak. Tapi kalau merasa bersih itu yang salah. Fala tuzakku anfusakum, jangan merasa kula jenengan paling bersih. Ngaten. Tandane tiyang sing atine bersih niku justru merasa tidak bersih. Wah, sok mene akeh iki sing paling apik aku dhewe, sing paling rajin jamaah aku dhewe, sing paling tahajud apik aku. Niku sing mboten apik niku. Nggih. Niku jenenge mujahadah didasari dengan riyadhah. Matur suwun Pak Hari, pertanyaannya menginspirasi kita agar mujahadah itu bisa kita aplikasikan dalam kehidupan kula jenengan sehari-hari. Ngoten nggih. Sampun. Oh nggih. Sampun nggih, mugi-mugi dipun paringi panjang umur, sehat walafiat. Kapan-kapan malih saged silaturahmi malih nggih Pak nggih. Iki nek kepanjangan nggih nyuwun ngapunten. Kok umpama tasik kirang nggih kok kapan-kapan muga-muga saged kepanggih malih nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli wa sallim